Tele malu o le vao o maua. Tele ia o iai le vasalolo. Tele teine matava o Samoa. A o le aganu o tau moua atu le vaololoa. Mai mau pea na toe fo'i tua o le lalolagi. Toe te patasi Samoa i lana masani. Alofa le tasi i le tasi felagolago mai. ʻAʻole i ʻalawa ma le faʻalifusia na tausami. Siauti lava i le taeao fai maʻalili. Leai ni falaoa ma ni pata po ni pulini. Na osi peʻepeʻe inaʻi ai po o se miti. Po se koko Samoa po se laumoli e faʻasuiti. Le fai tunu pa'u ma siamalau faʻavaisu. Po ele o ka masina ulu ua tulu. A fei ele vai ti polo po se niu. Le tafolo pea e puea i le malu. Samoa tunu. Pele i le loto e. Te bibi te. Ola e faafofoga mai o tatou faafiafiaga ia aemaise foi o tatou faasalalauga masani o lenei foi taeao le Aso Tofi, ia pale feagai ai le atunuu i tiute ma lavasiga aemaise foi ia o faamatā ma soaliiga i tiute ma galuega le atunuu tapuai mai maota ma laoa ia a o tuuina atu a tatou polokalame faagasolosolo i le potoutū o faasalalauga i le penisula nei Mulinuu. A taimi nei o lea ua tatou liliu mai foi aua le tuuina atu o nisi o tatou talanoaga ma vaega foi o nisi foi o tatou polokalame faapitoa ia e pei ona agai mai foi nisi o Matagaluega aemaise nisi o itutino o le tatou Malo. Lea ua matou faatasi ma sui o le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono ia e pei ona matou faatasi ai ma le Afioga i le Pule Faatonu, le Afioga ia Tufuga Fagaloa Tufuga Fatu, ia o le Pule Faatonu, ia le Afioga foi le Tamaitai ia Tapuai Selisa Tapuai, ia faapea foi ia le Tamaitai ia Florita Tupai. Te iloa o se laolao lelei ia ma se avanoa lelei i le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu e tuliloaina ai foi ia galuega ma matafaioi tausi aemaise foi ia o le tele o nisi o vaega e ao ona silafia e lo tatou atunuu ia mai le pitolaau latou a le vaega lenei o le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono. Faatalofa atu i lau Afioga i le Pule Faatonu, malo le soifua manuia, ia malo foi le galulue ma le onosai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Faasoa. Ia, tainane foi le faafofoga mai o Samoa i itu e fa o Samoa nei, ia, i mauga tetele, si o mauga iti. Ia, le gata foi lena o le tapuaiga o tama ma tina matutua, o lo o tatalo faapea ia galuega fai o si tatou atunuu, ia le galo foi ia fatafaitaulaga e fia, o lo o faapena ona latou nonomanu aua foi le manuia. Ia le faatalofa atu, lenei avanoa taua o tatou feiloai ai, aua foi se faalauiloa a le tatou Komisi, o le Komisi o le Fuataina, Toe Fuataina o Tulafono o Samoa. Ia, ua matou auai nei foi ma le Sui Pule Faatonu ia Tapuai Shalaisa Tapuai, ia faapena foi ia le susuga ia Florita Tupai, ia o ia o lo o vaaia e auauna lautele. Ia o le agaga lena, faafetai lenei taeao matagofie o tatou feiloai, se i faatino foi se matou faalauiloa mo le silafia e le atunuu. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Ia, tatou fai faamaloa, ia soifua manuia, ia ma le agalelei o le Atua ua faapena foi ona maimoa, ia, ma faafofoga mai le tatou atunuu o lo maua pea maualuga, ia, le aoina o le masina i na foi itu o le tatou Malo e ala foi i galuega o faalapotopotoga ma Matagaluega. Ae lelei ona lafo atu le avanoa, atonu o lo o tele nisi o vaega e pei ona e saunoa, ia, aua ia le tulaga foi lele agavalima'i i ai le amataga latou o le tatou talanoaga. Ia, faafetai, faafetai mo le avanoa Faasoo. Ia, ua matou savalivali mai, o lo o ua tapena ia le tatou Komisi nei mo lana faalauiloa po o nai semina mo le atunuu. O le mataupu ua matou fia faailoa mo le mamalu i le silafia o le atunuu, o le faatalatalanoaina lea mo le po o le teuteuina foi o le Tulafono a le Tausi Mavaega, o le Public Trust Office, le latou Tulafono. Sa faapena ona faatoa ai mai le tatou Komisi ma faatalatalanoa ia nai faafitauli foi o lo o feagai ma i latou e tusa ai ma le latou Tulafono o le Public Trust Office Act. Ia, o le tausaga e 1975. Ou te iloa lea ua 50 ma tupu tausaga o le Tulafono lea. Ae peitai ane, ua tele foi lava nai faafitauli i le latou matau i le faagasologa o latou matafaioi fai i lalo o le latou Tulafono. Ia ma isi uma lava tulaga faapena, ia ua matou autasi ai loa, ave lea o le matou fautuaga i luga o le Kapeneta mo le iloiloina o le vaega lea o le Tulafono. Lea lava na talia mai le faaiuga o le tausaga na tea nei, ia lea lava ua matou tilotilo i le tulaga foi lea e faagasolo le faalauiloa. Ae pei o le tulaga e mo le silafia o le atunuu, o le terms of reference po o vaega e iloilo i ai i le ofisa nei, galulue faatasi ma le Public Trust Office. O le tulaga lea se i matou toe tilotilo lava auiliili lava, suesue lelei le Tulafono lenei, ina ia manino ia ona faiga faavae aemaise matafaioi, ina ia, ona o lea ua sui le lalolagi, ua see i luma. Ae peitai ane o lo o latou matauina ua i ai nai feteenaiga foi i le faiga o le latou galuega, aemaise le latou va galue foi ma isi ofisa o le Malo ma tulaga faapena. Ia le gata i lena, ia matou tilotilo foi lea pe i ai nisi Tulafono e ono suia i le upega o Tulafono a le tatou atunuu, ona o le faatinoina o galuega e i ai foi isi Tulafono e ao foi ona teuteu, a o lea e faatino le matou auiliiliga Tulafono lea a le Public Trust Office. Ia le gata i lena, ia o toe vaavaai foi matou i pe faapei mai le faatinoga o galuega a Public Trust Office po o Ofisa Tausi Mavaega a isi ofisa o lenei itulagi, po o Australia, Niu Sila ma Fiti, pe faapefea foi latou ia. Ia le gata i lena, ia o le ona maea loa lea lea ona ave se matou fautuaga. Fautuaga la lea e ave i totonu i le Kapeneta ina ua uma ona maua ia ia le ia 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 manatu uma o le atunuu i le tulaga o le o le ituaiga teuteuga o le Tulafono lea o le Public Trust. Ia pei o le agaga lena o lea ua matou savavali mai ai, ua uma foi la ona fai le matou sailiga faatulafono i le tausaga na tea nei, ina ua matou manino lava o mea e tatau ona tilotilo i ai, ina ia tatau ona silafia e le atunuu. Ia o le matou faasalalauga foi lea i ai, e le mafai ona seeloa lava pe a le silafia e le atunuu ia le tulaga o lo o i ai, ia ma aumai foi se latou ia finagalo. Aua o le tulaga sao lava, e leai se Tulafono e alu ae le aumaia se faamanuiaga i le atunuu. Ona aumai foi lea o le latou faatalataloga lea e faamoemoe e fai i le vaiaso fou po o ona tua atu i Upolu, Savaii, ia aumai loa laia lea tuufaatasi se matou foi ia pitolaau ona faagasolo ai loa laia lea o le o le o le o le galuega. Ae o le matou fuafuaga lea i ai, o lea o le a tuu atu le avanoa ia ia Tapuai, e na te otootoa mai ia nai tulaga foi ia po o a la vaega o le Tulafono ia a le Papituasuasu, o lea e tuga i le latou tilotilo i ai. Ia ona tuu atu lea i le susuga ia Florita i le matou polokalame mo le faalauiloa o lo o tapena ia mo le isi 2 vaiaso ma le faaaloalo lava. Manaia. Ia, saunoa. Faafetai lava mo le avanoa, ia faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o lo o faafofoga mai. Ia, o lena ua saunoa atu le Pule Faatonu i le iloiloga foi ma le galuega o lo o faapea ona faatinoina e le Komisi o le Toefuataiga Tulafono i le taimi lenei, ia, matou faipaaga ai ma le Ofisa Tausi Mavaega. Ia, pei ona taua o lenei iloiloga, ia, ua ala ona mafua o le faamaite ia po o le talosaga a le Ofisa Tausi Mavaega. O le ofisa lea e fitoitonu i ai le Tulafono. Ia ona la o lea talosaga, ia lea la ua ala ai ona faatinoina lea iloiloga, ona i le finagalo o le Ofisa Tausi Mavaega, ia ua i ai vaega o lenei Tulafono ua manaomia ona teuteu, ia tuulata mai, ina ia mafai ona tali atu i suiga a pei foi ona taua e le Pule Faatonu, i suiga ua i ai ia le faagasologa foi o aseta, ia o esetete, ua i ai le taimi lenei, i le 50 tausaga ina ua maea ona pasia ma faamamaluina lenei Tulafono i Samoa. Ia, o le tasi lava vaega o lo o maualuga le silasila a le Ofisa Tausi Mavaega e tusa ai foi o matou faatalanoaga amata, ia ua manaomia ona faamanino lelei i totonu o le Tulafono ia a latou galuega, ia ma tiute fai. O totonu o le Tulafono o lo o aiaia ai ia po o a tiute faaletulafono o lo o mafai ona faatinoina e le Ofisa Tausi Mavaega, ae i le finagalo o le Ofisa Tausi Mavaega, ia ua manaomia ona toe faamanino, ina ia aiaia lelei ia malosiaga o le Ofisa Tausi Mavaega latou te tausia ia pe faatautaia ai pe gafataulimaina ai ia tupe o esetete o lo o oo atu i totonu o le latou ofisa, o ni fanua, o a ni aseta o lo o faapea ona tuuina atu latou te tausia. Ia e a manino le Tulafono, ia e puipuia foi le Ofisa Tausi Mavaega i le faatinoina o latou galuega. Ia ma manino ai foi latou, ia a tuu atu le esetete o le faagasologa lea a. Ia o se faataitaiga o le faamanino o galuega fai a le Ofisa Tausi Mavaega. Ia, i le taimi lenei, ia, atonu foi i ai nisi o le mamalu o le atunuu o lo o i ai ni a latou esetete, ma latou te faafofoga mai ma latou malamalama i le vaega lea. O le Tulafono i le taimi lenei e le o i ai se taimi faatapulaa e taofia ai ni talosaga e oo atu i le Ofisa Tausi Mavaega e faasino lea i se esetete o lo o latou tausia. A faataitaiga, ia, pe sa maliu se tamā i le tausaga 2010, ia, e i ai lana esetete lea ua umia ma gafataulimaina e le Ofisa Tausi Mavaega. I le taimi la lenei Tulafono, e le o faatapulaaina faapea e gata i le 10 tausaga mulimuli ane a, e tatau ona tuuina atu ni talosaga a suli i totonu o le 10 tausaga, so mai le 2010 agai le 2020. Pau lava na o le avanoa e mafai ai ona talosaga atu ni suli, a, ni suli o le tamā lea e faailoa ai o matou o suli, e i ai lo matou agavaa ma lo matou fesootaiga i le esetete lea, e tatau la ona i ai se matou vaega i le taimi e faamaape e le Ofisa Tausi Mavaega le esetete. A o le taimi lenei, e le o i ai se faatapulaa faapea. O le faafaigata la i le faatinoga o galuega ma tiute a le afioga foi i le Tausi Mavaega ma le Ofisa Tausi Mavaega. Ia, a ua faasolo le latou process, a, lea ua pe 10 tausaga talu ai ona ua latou taulimaina ni talosaga a nisi o suli. Toeitiiti lava maea lea o le a faamaape ia le esetete, a, i ni fanua o ni aseta. Ae uma ifo, tusa o lea ua 15 tausaga, ae toe taunuu atu loa se talosaga a se isi suli mai fafo, a, ia po o se isi foi i nei i Samoa lea faatoa ona alu atu e avatu lana talosaga. Lea la a uma le process a le PTO, a lea faatoa taulimaina, ia e le mafai e le Ofisa Tausi Mavaega ona faamaape le le esetete, a. E tatau ona toe taofi uma lava le process lea sa faatinoina mai le 15 tausaga, toe foi i tua, e toe amata. Ia lea e, o le, o le, I le agaga o le Ofisa Tausi Mavaega, e tatau ona i ai se taimi faatapulaa, ona e le gata o le puipuiga o le Ofisa Tausi Mavaega i le limataitaiga o latou tiute. Ia, a o le vaai alofa foi i suli, o e lea e i ai lo latou agavaa le esetete, lenei ua 15 tausaga o faatali, a lea la a toe faatali foi ona o le isi talosaga fou lea ua tuuina mai. O le auga la po o se vaaiga foi a lenei iloiloga, ia e fesili foi le mamalu o le atunuu e tauala atu i a matou faatalanoaga, ia po o le a foi se latou finagalo i le tuu i ai i totonu o le Tulafono o se taimi faatapulaa, a maea loa le taimi lenei ua tuai atu sau talosaga, ia malie lou finagalo. Ae e mafai foi ona puipuia ai le Ofisa Tausi Mavaega, e mafai ona faapea atu o lo o i ai le mafai i lalo o le Tulafono e tatau ai loa ona faagata i le taimi lenei talosaga e faaui mai mo se esetete. Ia o le taumafaiga lava ia vave ona faamaape esetete o lo o tausia e le Ofisa Tausi Mavaega. Ia o le vaai alofa lava foi i suli ia aua ne i taliga, ona e pei o le vaega pito i tele lava lena o lo o o le faafitauli lea po o le luitau lea o lo o faafesagai ma le Ofisa Tausi Mavaega. Ia, o le umiumi ona faatalitali ona e le o mafai ona faamaape se esetete, ia ona o le taumafaiga lava e saili suli, ia taumafaiga foi e saili ia faamaumauga po o information mai i suli ia ma tulaga faapea. E tele lava la ia nisi vaega o lo o manaomia ona faamanino i totonu o le Tulafono, ia o le pe tatau ona i ai ni aiaiga i se vaega tupe e tuuina atu e fesoasoani ai i le tapenaina o le maliu. O lo o i ai se aiaiga lautele or a general provision e tatau ona i ai se fesoasoani a le esetete, ae le o i ai se aofaiga, e le o maioio mai le Tulafono ia se aofaiga e tuuina atu e fesoasoani ai i tulaga tau tapenaga o le maliu, se i tulou. Ia o vaega ia, o nai vaega iti ia o lo o faafesagai ma le Ofisa Tausi Mavaega i le faatinoga o latou galuega. Ia, ma le tele lava o nisi faafitauli ia po o luitau foi. O le auga lena o le matou faatalanoaga lea o lo o tapena atu ai i le vaiaso fou, ia i nei Upolu ma Savai'i. O lo o matou, o le a matou malaga atu ma le Ofisa Tausi Mavaega, ona a faamatala atu ia e umi a, e uma le tatou taimi e le i, ia ae o le a maua le avanoa e susu atu ai i faatalanoaga ia, e maua le avanoa e te faafofoga ai i le tau faamatalaina o le Tulafono, i se, e faamatala faa-Samoa, matou te taumafai e faamatala i se gagana lata mai, ia maua foi le avanoa e fesili ai i sui o le Ofisa Tausi Mavaega, ia i ni tulaga tau esetete, ia po o mavaega o lo o e fia malamalama ai. Ia, e maua lou avanoa e te susu ane ai, afifio ane i a tatou faatalanoaga, ia, e maua ai lea, le isi a tatou taimi. O le ale, o le ale, lau Afioga Tapuaia o tatou i ai i le vainiu lea. O le ale le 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 tilotilo foi lele a le tatou ia Ofisa o le o le le o le Toefuataiga o le Tulafono. O se mea ua alagatatau le matua toe faatapulaa loa o le taimi lea na saunoa i ai, ia po o le faapea o le 10 tausaga po ua tele foi. O se vaega foi lele o le o le o le a le tilotilo i ai i le tou ia tapenaga ia ma le tou silafia foi lele i le tou pitolaau. O se vaega foi lele ua tatau ona tuu i lalo po ua lava le 5 tausaga pe a. Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, o le taimi lenei, e le o i ai se taimi faatapulaa ua i ai pe fuafuaina, a. O le faatinoga o le iloiloga lenei, ia, o le a faatino a matou suesuega faaletulafono, a matou te vaai foi i Niu Sila, ia o Fiti po o ai lava isi atunuu o lo o i ai a latou taimi faatapulaa ia ma matou vaavaai, ia, e fia tausaga la o lo o tuuavanoa ai atunuu nei mo le talosaga lenei, a. Ia e le gata la o suesuega faaletulafono, matou te fesili foi, a, i le Ofisa Tausi Mavaega mai le faatinoga o tou tiute i lalo o le Tulafono, o le a se taimi faatapulaa faaletulafono e talafeagai, a. E le gata talafeagai mo le faatinoga o galuega a le Ofisa Tausi Mavaega, ae talafeagai foi mo suli, a, se avanoa e lava lelei mo i latou e aumai le talosaga, ae aua foi ne i umi tele e fiu ai nai suli e faatali le faamaapeina. Ia ma matou fesili foi le mamalu o le atunuu, a, ona o i latou lea lea o le mamalu o le atunuu e i ai ni a latou esetete, ia o ni uili, ia o i latou ia o le a aafia pe a i ai ni suiga o le tatou Tulafono, ia e taua foi latou finagalo e matou te fesili i ai. Ia o taimi faatapulaa uma lava na mai suesuega, o faatalanoaga, o le finagalo o le Ofisa Tausi Mavaega, ia ona fuafua ai lea o le matou fautuaga faaletulafono i se taimi faatapulaa, ia A avatu foi la le matou fautuaga, ia, i le taimi la, aua e ese le matou fautuaga, ese foi le taimi e tusi ai le Tulafono i se taimi mulimuli ane. O le taimi lava la e talafeagai i le silasila a le Ofisa Tausi Mavaega, ia, o tulaga uma ia e fuafua i ai le taimi faatapulaa ia. Ae mo le silafia e le mamalu o le atunuu, o le taimi faatapulaaina o le a tuu i totonu, ia, o le taimi pito i sili ona talafeagai. O le o ni fuafuaga ia mo le taimi lea, ia, ia talafeagai ia maua ia manuia uma ai ia i tatou o lo o i ai esetete ma tulaga faapea. Manaia, ia, e lelei ona tatou see atu i le Afioga ia Tupai, e foi se vaega latou ia e fesoasoani i tulaga e pei ona saunoa i ai ia ma le isi vaega e lana ia foi ia pitolaau lau Afioga Tupai. Faafetai lava mo lou avanoa Faasoo. Ia, e muamua lava ona faaopoopo atu i le faatalofa ma le laufofoga fiafia i lenei foi taeao matagofie. Ia, ua tatou faatasi ai i luga o le alaleo o le 2AP, ia, ma faapea ma le TV, TV 9. Ia, e pei ona saunoa atu ia, ia matou pule faatonu foi, le Afioga ia Tufuga ma le sui faatonu ia Tapuai, ia o le auga atoa lava ma le faamoemoe o le matou oo mai. Ia e le gata o le faailoa atu o lenei iloiloga taua mo Samoa, ia e le gata i lea o le matou pitolaau i le faailoa atu lea i le mamalu o le atunuu, ia o le matou oo atu ai lea i tua i le i matou faatalatalanoaga o lo o loma nei. Ia ae le i oo la se faamatalaga i le vaega lea, e muamua lava ona avatu se faamatalaga puupuu lava i le faagasologa foi o galuega toe iloilo a le Komisi o Toefuataiga o Tulafono. Mo le silafia e le mamalu o le atunuu o lo o faafofoga mai, o le faagasologa o iloiloga po o le Toefuataiga o Tulafono a le Komisi o Toefuataiga o Tulafono, e ono lava laasaga e tatau ona faatinoina ina ia maea lelei ai se faatinoina o se iloiloga. O le laasaga muamua, e tuuina mai se tuutuuga o galuega faatino po o se terms of reference mai le Afioga i le Palemia, o le mamalu i le Kapeneta, ia po o le Loia Sili foi, ia o i ina e silasila ma tilotilo ai foi le Komisi o Toefuataiga o Tulafono i le faatinoina o lana galuega. Ona sosoo mai lea le laasaga lona lua, o le laasaga lona lua o le faatinoina lea o matou suesuega ma faatalanoaga amata. O le laasaga lona tolu, o le tusia lea o se pepa o talanoaga ma tuuina atu i le Kapeneta ina ia faamaonia. O le pepa o talanoaga la, a pasia, ia ona mafai ai loa ona matou oo i le isi laasaga, po o le laasaga pito sili lea ona taua, le laasaga lona fa. O le laasaga la lea, lea matou te o atu ai loa i tua ma agai atu ai i tua i le mamalu o le atunuu e faatalanoa, e tuuina mai o latou finagalo ma sao foi i se faatalanoaga o se Tulafono ua toe iloiloina. O le laasaga lona lima, a maea loa matou faatalanoaga faalauaitele ma le mamalu o le atunuu ma matou paaga, ona faatino loa laia lea o nisi suesuega faaopoopo faaletulafono, faatautaia le vaega a le matou loia. Ia ona maea loa lea, ona tusia loa lea o matou fautuaga ma tuuina atu i totonu o le lipoti faaiu. O fautuaga la lea e fautuaina ai le Malo i se teuteuga foi pe talafeuga se toe teuteu o se Tulafono i ai pe toe sui atoa foi. Ia o le vaega mulimuli lava lena, o le laasaga mulimuli lena o le matou faatinoga o galuega toe iloilo a le Komisi nei. Ia, ona tatou oo mai lea i se faamatalaga i a matou faatalanoaga. O matou faatalanoaga ma le mamalu o le atunuu, o le vaega pito i sili lea ona taua i le faagasologa o matou galuega. O le o atu lea i tua e faatalanoa le mamalu o le atunuu, ona e taua tele o latou finagalo ma manatu i se iloiloga o se Tulafono. Ia faatino se Tulafono, ia a la ua e iloa, ia o lo ua e tofu sao, o lo ua i ai lou sao i le Toefuataiga po o le toe iloiloina o tatou Tulafono. O le faatinoga la o le Tulafono lenei ua matou oo mai ai, po o le iloiloga o le Tulafono o le Tausi Mavaega a le Malo 1975, o lea la ua fuafua ai e matou te agai atu i Upolu ma Savaii. E 5 a matou faatalanoaga faalauaitele ua fuafua mo le motu i Salafai, ia ae 10 a matou faatalanoaga ua fuafua mo Upolu nei. Ia, o le a amatalia matou faatalanoaga i le aso 13 o Me i le vaiaso fou. E ae mai ia galuega i le aso malolo o le Aso Sa Tina lea o le a fai nei, ia ona amata loa lea o matou faatalanoaga lautele i le aso 13 po o le aso Lulu, e amata atu la i le Tate, i le Maota o le Tate, ia o le a auai ai ia itumalo Vaimauga 1 e oo i le 4, ia faatasi ai ma Faleata 1 e oo i le 4. O le aso Lulu lava lea i le itula e 2 i le aoauli, o lea o le a matou agai atu ai i le EFKS Tuanai. O le a faatalanoa ai la ia itumalo ia e aofia ai Sagaga 1 e oo i le 4, ia ma Aana Alofi 1 e oo i le 4. O itumalo lena o le a auai i le 2 i le aoauli i le aso 13 lava lea o Me. Ia, faasolo mai laia lea i le aso Tofi, ia o Lefaga ma Faleaseela, ia o le a faatino i le Maota o le Galuega EFKS i Savaia. Ia, o le aso Faraile o Aiga i le Tai, Falelatai ma Samatau, ia e faatino le Maota o le Galuega o le Metotisi i Faleu Manono. Ia, ona maea ai laia lea o le matou vaiaso muamua lena i inei i Upolu, ia ona matou aga atu ai loa laia lea i Salafai. Ia o Salafai la e 5 ia faatalanoaga faalauaitele, e amata i le aso 18 o Me i le tausaga lenei. Ia, o itumalo muamua ia o le a faatalanoa, o Salega 1, Salega 2 ma Palauli 1. Ia e faatino la lea i le hall a le Metotisi i Sagone. Ona faasolo atu ai laia lea ia Vaisigano 1, Vaisigano 2, Falealupo ma Alataua i Sisifo, e faatino lea i le fale komiti a Asau i le aso 19. Ona sosoo mai lea i le aso 20, e aofia ai Gagaifomauga 1 ma le 2, Magaga 1, 2, 3, ia ma Gagaemauga 1 ma le 2. Faatino lea i le Maota o le Ekalesia Metotisi i Avao. Ia, ae tulimatai ane e le mamalu o le atunuu, e ia matou faasalalauga i alaleo, leitio, ia faapea le TV, o lo o tuuina atu ai le atoaga o nofoaga, o aso, o taimi, o le a faatalanoa ai ia vaega taitasi o le atunuu po o itumalo taitasi foi i le faatalanoaga o lenei Tulafono taua mo Samoa. Ia, ae o le tatalo a le Komisi, e taua tele lou auai e faaali sou sao ma sou finagalo foi aua le aua le iloiloina o lenei Tulafono taua mo Samoa. Ia, ma lou agaga faaaloalo lava, faafetai. Malo, malo le saunoaga. Tusa la o lea ua faatasi outou ma le tatou vaega lea tausi mavaega. A le tufuga. Ia, sao lea. Matou te malaga faatasi ma le vaega lea aua o latou lea e fitoitonu i le Tulafono lea. E le mafai foi ona see loa le matou se matou tala pe a leai latou. O latou lea lea matou te vaavaalua, ia o latou foi lea o lea e lava le silafia i le faatinoina o le latou Tulafono. Ia, ona o lo o i ai nai mataupu e manaomia le toe teuteu, ia lea la ua matou o faatasi ai seia oo i le atunuu, aumai so latou finagalo, ia o a foi ni tulaga e tatau ona teuteu, pei o mataupu sa laga ma e tele ia, e tele ia isi mataupu, ae pei o le agaga lava ia e silafia e le mamalu ma le aofia o le atunuu, afifio mai pe afai e maua se avanoa, e aumai se sao e tasi, tatou te togitogi aso faatasi, ina ia maua se Tulafono e sili atu le lelei, e fua atu foi ni fautuaga o le a avatu i totonu, ia, a o le iuga lava e aumai i totonu o le tatou Kapeneta, ia avatu ai lea e teuteu le Tulafono ma aumai i totonu o le Palemene. Ae o le aano atoa ia auai ia le atunuu, they take ownership o le tulaga lea, aua e tele lava mau polokalame a le Malo i isi Matagaluega o lo o faaalu uma i taimi e tasi. Ia, pei o le agaga lea e mautinoa ai e taumafai le mea e gata ai le mafai, ia faalauiloa, ia maua se taimi e savalivali mai e fai sina tala, pei o le agaga lena. E i ai nisi Matagaluega po o nisi faalapotopotoga foi a le Malo o lea e foufou mai ia tulaga faapea e pei ona i ai foi le tou pitolaau ia ma le tou galuega ma le vaega lea le tausi mavaega. Ia, o lo o i ai ia project a le ofisa nei, ia, o lo o i ai foi ia ofisa o le aoga, o lo o i ai foi sa faatoa atu foi latou ia mataupu se i tilotilo i ai le komisi. E le gata i lena, ia, o le ofisa o le Loia Sili, ua avatu foi latou ia faatalatalanoaga i le auiliiliga o le galuega. O le tele o galuega, ia, aua e anoanoa'i Tulafono a le tatou Malo, ia, ae fua foi ia i le gafatia o le tatou ofisa nei. Ae pei o le process lava lea pei ona faamatalatalaina atu e Tupai Florida, ia, e taua lava tulaga na, ae e tatau ona faagaioi tulaga masani ina ia aumai se ata o le Tulafono ua mananao e teuteu, ua uia uma tulaga ia. E pei o le agaga lena o le galuega a le ofisa. E le o se galuega foi e faatino nei, maua i le masina fou le tali. Ae pei o le agaga lena ia lavapapale ma onosai, a o le agaga ia afifio mai se i fai se tala. Ia, e tele foi mea e maua mai matou i le saunoa mai o le atunuu. I faapea matou te iloa uma mea uma, leai. O lea ua matou uia lava le auala ia a faapea ona aoao mai ia i finagalo o le atunuu. Lenei Tulafono e taua. O se Tulafono foi seasea iloa le toatele. Atonu o le avanoa auro lenei ua iloa i le atunuu. Leai, e tele foi le sao a le Ofisa o le Tausi Mavaega ina ia faafaigofie ia tulaga, ia, aemaise foi tulaga ia o mavaega a tagata foi ia, o le uili. A ko tele mavaega o la e le i kala kalokalo ai le le malamalama o isi. O le tulaga lena, o le aoga ia, o le aoga ia, ia pei o tatou foi e tau faatuatuanai lava, pei o aega mea, ia ae a te ua sau le valaau a le alii, ia ae pei o le fasipepa lea e ono faafaigofie ai mo le fanau ma le ma isi suli tulaga faapena. E lelei o le tatou taimi, lafo atu le avanoa i lau Afioga ia ma lou auvaa, ia avatu foi tausala o le Maota ia mo nisi o vaega o totoe, faamaea le tatou talanoaga. Ia, e le o se isi tala faasilia faasoo, faafetai tele lava mo le avanoa Aulo. O le matou savalivali mai faelauiloa le matou galuega vaavaalua ma le Ofisa o le Tausi Mavaega. Ae Samoa o lo o faafofoga mai, ia o le matou tatalo lea, ia tatou feiloai i le polokalame pei ona uma ona faalauiloa atu. Ia faamanuia atu le Atua i lau susuga Faasoo, aemaise foi le ofisa nei, ia Samoa foi ma lau tapuaiga, ia manuia tele foi ia galuega ma tatalo foi i latou o lo o faapena ona tatalo mai mo Samoa ma ana galuega. Ia, a o le matou lea toe faapai atu, ia manuia tele galuega o totoe i le aso, ma le faafetai tele. O lena ua faafofoga ia ma maimoa mai lo tatou atunuu i le tatou feiloaiga ia ma le talanoaga ma le afioga i le Pule Faatonu ia o le tatou ofisa o le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono, le afioga ia Tufuga Fagaloa Tufuga Fatu, ia faapea foi le Sui Faatonu ia le afioga ia Florita Tupai, Tapuai Shalaisa Tapuai, ia faapea foi ia le afioga ia Florita Tupai, ia o tamaitai maualuga ai foi ia le ofisa, ia aemaise o le tatou polokalame o lenei foi taimi o tatou faasalalauga. Faamanuia tele le Atua i galuega ma tiute, ae o le maimoa mai lena a le tatou atunuu, tatou feiloai pea. Manuia tele lenei aso Tofi. Mita, mita.